Vawiina kan hun hman hi Zofate zawng zawng huap a ni a. Kan pi pute aṭanga an lo neih ṭhin, an lo hman ṭhin a ni a. Tu leh fate duhsakna ni, an pu berina duhsakna a hlanna ni, ar mit rawh an ti a. Ar mit rawh tih chu ṭawng upa a ni ber mai a. An tana duhsakna tawp a hlanna, malsawmna a hlanna ni a ni. Le naupang hlutzia tlem kan sawi ang a, naupang tel lovin puitling a awm thei lo a ni. Naupang aṭangin khawvel, ram, chhungkua a inhril ṭhin. Naupang inkhualtelem aṭang hian chhungkaw nun pawh a hriat theih a. Za a za chu ni lo mah se, kan ṭhianpain a sawi ka hriat reng chu. Naupang an inkhualtelem a, a ṭhenin, "Vawk chaw kan pe ang e," an ti a. A ṭhenin, "Puan kan ṭhui ang e," an ti a. An nu leh pa te thaw ang ang leh an chhungkuain an ti ang ang kha pawn lamah an va chang chhuak a. Pakhat chuan, "Tunge lo inhau ang?" a ti e, ti a. An chhungkaw zia khatah khan a lang thei awm e. Chu chu keimahni theuhah pawh hian naupang hi kan zelanna leh kan bul ṭanna a ni a. Ni chhuak tir a awm chuan a rawn sa dawn a ni. Naupang kan neih chuan an dam chuan an la puitling dawn a ni. Chumi an lo puitlinna an zik chhuah dan tur leh an kalphung tur kha an naupan lai aṭangin a zirtir thei a. Kha kha an thlah lo a, zik tluak taka awm chho te chu puitling chen fak awm rintlak an lo ni ṭhin a ni. Tin, kan sawi zau leh deuh duh chu, hmanah state level-in hman deuh khan a ni tawh a, naupang puala pawl kut hmanna ka tel a, Kolasib-ah khuan field-ah an nghat a, sorkar level a nih avangin thil chi hrang hrang, mau a inlawn siak te, tawlailira innawr te leh naupang awm hlimna chi hrang hrang an ti a. Chutiang te pawh chu kan rilruah awm sela. Pathian thu kan ti emaw, thutak ngawr ngawr lam ni lovin, an hlim theihna tur leh an nawm theihna tur te, khatiang chi te pawh kha kan la ngaihtuah tel a ngaiin ka ring a. Amaherawhchu, hei la hmang tir leh zir chho mek kan ni a. Kan pi pute nun leh kan pi pute kalphung hi mithiamten ziaka an lo dah, chung zir chho zel chu kan ni a. Pi pute nun leh an sakhua kan bosal nasat lutuk tawh vangin mahni leh mahni kan inzir chho a ni a. Vawiinah pawh hian kan zir chawp ang zelin leh kan hma lama kan tih dan tur ang ṭha a kan hriat ang zelin kan kal dawn a ni. Chuvangin naupangte la puitling tur, kan hmakhua, kan khawvel thar tur te an nih avangin an pualin, tunah hian naupang pualin kan hmang chho dawn a ni. Le naupang awm zawng zawng helai lo chhuak ro le. Naupang dingpui ngai kha chu lo dingpui mai ro. Vawiinah hian naupang duh tak te u, Khuanu hmingin chibai ka buk a che u. Vawiin hun lawmawm takah hian hriselna ṭha neia lai hun in lo thlen thei avangin ka lawm hle a ni. Chuan Khuanuin a siam chhan che u tipuitling turin nu leh pa leh aia ute thu awiin in zawm ṭhin ang a. Nun tluak pang dama awmin, thing del lo, lung del loin lo sei lian ula. Tichuan, in hmalam huna, in lo puitlin huna, khawtlang leh ram leh chhungkua leh in chenpuite tan rinawm leh rintlak ni turin, tlawmngaihna te, huaisenna te, rinawmna te, dikna te, chung chuan in rilru leh in ngaihtuahna te, a taka in thawhna te chhuahsan lo sela, chenchilh tlat cheu sela. Tichuan, in dam chhung hun sei sela, Khuanu ven leh hualhimin duhsak malsawmna in dam chhung atan ka hlan cheu a. Tin, vawiinah hian ka duhsakna cheu armit ka rawhna, armit rawh, nangmahni puala ei leh bar tur ka neih chhun te artui an rawn sem ang a. Tin, nakinah a huhova in nu leh pa te, in pi leh pu te an inzar an zo vena tur ar sawhchiar, armit kan rawhna tak chu kan ei ho bawk dawn a ni. In zain in, tuna in awm zawna in kut dah theuh rawh u le. Naupang duh tak te u, Khuanuin hual cheu sela, in dam chhung sei sela, in rilru leh in ngaihtuahna te Khuanu kutah awmin, chhiatna leh harsatna zawng zawng te in hmaa awm mah se, Khuanu huala engkima lo thlamuang tur leh lo hamṭha turin kei in pu hian duhsak malsawmna ka hlan a che u. Tuna in pualin artui an rawn sem ang a, chu chu in lo ei theuh dawn nia, an lo ding ang u le. Angin in ṭhutna lamah in lo ei mai dawn nia. Artui ei ngai lo ta. Aw, chhawng nawta inhman min bar tir kan duh rualin, kan naute hian artui ei lo te an awm a, chuvang chuan ti hian kan sem nga a, artui eiin an ei ang an awm hmunah. Tichuan i ti mai ang pawhin chu. An han history-a chuong kan han chhiar liam puat a. Mahse, naupangte pual mai a ni lo vang tih hi a rinawm a nih. Hnam pumpuiin kut a lo neih ah chuan ṭhalaite, a nu leh pa thlengin hei hian a nghawng telin ka ring tlat a. Hei kum bul kan ṭan a ni a. Calendar year-a kan chhut dan chuan kan pi pute khan tunah hian kum bul an ṭan chho ve tura ngai la, ram vah, lo vah te, eng eng emaw an tih chho hun a ni a. Zum leh hriam karah te, engkim mai an thil tawh ah an himna leh an lawmthusawina te khan ni pah fawm khan he kut hi naupangte nena hlim taka hmangin a lo awm ṭhin a ni ngeiin kei ka ring tlat a. Chu chu a hlutna pawh a ni a. Kum tluana hna an thawh tur a kha hetah kut pathum kan nei tih kan hria a, Mizo ten. Chu chu vawiinah Pawl Kut, Chapchar Kut, Mim Kut, chungte chu Mizo tena kut kan nei a ni. Chuta kan hmanah chuan pawimawh tak tak vek an ni a. Chu pawimawh tak zingah chuan vawiina Pawl Kut kan hman hi he kan kal chhohna zel tur, kum tir aṭanga kan kal chhohna zel tur leh kan kal tawhna zum leh hriam kara lo kan vahna te zawng zawnga malsawmna engkim neitu Pathianin a chungkhuangeina mal a lo sawm tawhna zawng zawnga an lawmthusawina pawh a ni ang tih hi ka ring a. Hei kan hotupa Pu VL Lianngura hian mahni khan WhatsApp-ah khan a rawn ziak a, ka thlawp khawp mai a, ama hnenah pawh lawmthu ka sawi nghe nghe a. Naupang pual kan han ti leh ringawt ṭhin a, naupang pual chu a hmingah chuan a lo ni thei, mahse, naupang pual ngawt ni lovin, hnam zawng zawng ten he kut pawimawh hi an lo hmang ṭhin a ni tih kha kan sawi duh a. Liansangpuia. Lawmsangzela. Lalsangpui. Lalsangpui. Kevan Malsawmhlua. Vanlalhlimpui. Laltenpuia. Hrangchhuana te unau hi Zorinsanga le kan laksak thei kan awm em? Hrangchhuana le Zorinsanga. Aw, kan khawp ka ni e. Aw, kan sai tu kan awm em? tienga inthokin rorel dingin an mi hung ko a, inhriettirna ka dawng a. Chu kei hi damnawna neu neu nei hlak ka ni leiin, ka fe thei dal el dim ka ta, ka hung ding ni Friday, Thursday zan khan ka um an hoi rak naw a, ana chu Lal thu angin ka ngai a, hotuhai an mi hung ding an mi tina kha. Damdawi ka hang fak sawk sawk a, khang khan, zingkar hai khan ka panghai ka um kha hung inhoi a, khang khan hung theiin ka um a. Chun report zuk pe met lang, hi Manipur chu in hriet seng ta angin ram buoi a na, Meiteihai le kan buoi nasa khawp el a. Chuonghai chun kei khawm hi duty-a commander sin thawin ka um hlak a. Ralthuomhai chawiin khang khan hun kan hmang nung nung hlak a ni ti kha ka ngaituo a, tuta. Future tur chu mi min ngaihdan tur han dawn phei chuan thil chak awm lo tak a ni. Amaherawhchu chutiang chung chunga kan hnam tan, kan ram tan, khuanu tana ram hnam, khuanu pakhat nihna famkim zawka dinga leilunga heti in lo ding tlat mai hi ka lungte pawh hi ti leng a, a tak takah chuan hetiang lamah hian Pu Chairman, min lo hrethiam la, minute 2 ka tia, minute 5 min pek a ngai dawn tlat mai. Ka tui ṭhin a, hei, pawl chhuak sa piang hi kan ni a, keini chhungkua hi. Chuan 1992-a Kristianna, Mizo Kohhranah kan lut a, kan nu leh paten min luhpui a, tichuan hun a lo kal zel a, 2011 khan hlimna in min nuai hrep mai a, tuna hmeichhe ding chhuak kan u leh tuna Zion Party ka rawn, heta ding lo zawk kha maw. Kha kha mak deuh mai, min ei thiam ve ngai ve ni hian kan lo ṭawng sual bawk a ni pawn ka tih kha. Nangni a hruai ang bawk cheu hian in kalna ram mahni ram mahni hnam chang thlanna tur leh ama zi ding nihna famkim zawk changtu kan nihna hre tura kan kal kawng hi a rawn thui ve det a, mahse ka sawi vek dawn chuang lo a, sawi vek chi pawh ni lo ta a, tlangpui ta chu a lawmawm ka ti a. 2011 khan harhna lo thleng ta a, kan founder president Pu Biakinthanzauva hria a, kha khan bur thil lawp lawp angin aw niang a tia, kan han hlim khawp a, mutna chang kan mu hlei thei lo a hei. Vawiin thleng hian kan la pal char char a ni hi. Hlim te hi a nuam a, amaherawhchu hlim lutuk te pawh hi latuin min lo la hneh lutuk a, a buaithlak mah mah a, hriat min thi a mawm mah mah ni te pawh. Eng nge ni a awl ve ṭhin eng emaw chang chuan. Tichuan, 2015, 16, 17. A ni em kha a u. 2017 vel mi kha kan han explanation a rawn call zek a, office aṭang khan. Ni so bawr vel. Office-a khan a kal thei ta lo. Office-a khan a thawk a maw, Mizo Kohhranah khan. Chu Pu Chairman min hriat thiam a ngai a, thil kha min hriatpui ve kha a ngai a. Hnam a piang tur hian a harsa ve a kan tan chuan. Tichuan a kal thei ta lo a, ama program amah min latu. Maw, nangni chu in lo fim ka record tawh pawh ni mai thei. Mahse keini chu nu deuh hleka han hrual buai buai kan ni lo kha chuan Bible te khan nu deuh hleka min latu ila min lak deuh lap lo chuan pai mai te kha a lo har ve tawh a nih chu maw. Pu Chairman sawi kha ka hrethiam. Te te aṭanga helaia nge ni thluakin a ṭha zawngin ka sawi aw. Thluakin suksak a nih tawh chuan a tih theih mai a. Mahse hun eng emaw chen Holy Bible, Lal Isua Krista, keini kohhran phei kha chu kan han Israel veng veng khawp mai maw. A tui thei nia rin aiin ei te te aṭanga mihringin a thisena a lo ṭhang leng hnan tawh nih chuan a maw ti tlat hi awl lutuk tlat mai ni. Thi ngam lupuiin Kristian ho ti tawh maw. An tlan nalh ngam ang hian keini pawh kha Israel a tlang tia khan kan tlan ve tho a ni. Thi ngam lupuiin kan tlan ve tho, thi sak kan ngam ve tlat a ni kan hmuh chinah kha chuan. Amaherawhchu a a lem kha a tak a ni lo ve tih thlarau kan chung khuanu thlarau tih maw? Kha khan mi an zirtir tak tak chu a hau tak khawp mai a. I chan e zia tham te hi a tling ve hian ka hria a. Hun tawp lamah a tawp nak ni tawh ang. I sawi dawn chuan kei chu thusawi ka thiam lo, ka sawi ṭeuh zel a. I Remna Lun tlangah khuan mak deuh mai hian hei taxi kan nei lai khan, i kan service a ṭhianpa Ruatpui nen khan hei ka u te chhunah khan an lo han ṭul a, an kalna tur pawh hre lo khan kan Pathian thlarau a hnam te Pathian thlarau chu a lo hruai chho ṭhin a. Min ko leh ṭhin a nia, martar te thlan khu chibai kan buk ngat ngat ṭhin ni chu maw. In hre ve a, in hre ve ni ka ring, report a ngai tlat a maw. A chhan a awmzia kan hre ngai lo kha hun lai khan. Vawi tam tak kan kal a ni. Chuan, zan lamah te kan kal tel bawk ta a. Kha i sawi zau lo vang a fe sa tawh. Pathian ina kan nuna min rawn kar leh kan ram kan hnam chang thlan tur atana leilung luah thiam tura a nihna ang taka amah nena min siam, hnama min siam anga amah nen maw, engkim ah hian kan luah thiam zawkna tur atana kan martar te, kan hnam tan, kan ram tana an nunna lo hlan ṭhak ṭhak tute a ngaihna kan hriat miah lo laia chibai kum tam tak kal ta min lo buk ṭhak ṭhak tir te kha a rau kan tih dawn chuan a van tisa mang e, a van Pathian thu mang e tih kha kan man thiam ta a ni. Vawiin chuan, chuvang chuan kan ram tan, kan ram tana helaia khawhar taka tiang tiang te inkhua a har lo viau mai thei, duh tawk viau mai thei bawk a. Ti hian mi tlem te, i chhungkaw tam lo te, tin kan ram tan, kan hnam tan, in han ding, a hun eng emaw chen in han ding tawh tih te kan lo hria. A ngaihnawm ka ti, in hmel pawh ṭha ka ti a. I hei, panpui mah ni ula, in hmel te ṭha sur mai ni vawiin hian. Min hlau lo ula. Tak tak in hmel hi ṭha ka ti. A ropui ka ti khawp mai. Nisina uma lui sawi tak ang khan. I mak tawk mai ti min hruai, min hruai a. Vawiin chuan i Lalpana min tumpui goal ber chu keimahni boruakah pawh in hnen pawh kan rawn kal ve mai thei a ni, min lo en hrang lo ula, min lo en hrang a nih vaih chuan hnam angin kan ding in tih lai mek hian tu tu te emaw hian pawl angin in lo khur bing bing viau tawh tih a ni thei a. Pawl ang khur bing lutuk a hlauhawm ve tho a. In dik lutuk a pawh hi a mihring a te zawkin a chai dan kan thiam loh chuan midang hi an leng lo lek lek ve thei ṭhin tho a nia. Chu chu chhungkua ka van ngam pa em em Pu Chairman ve ni hi. Pu Rela te thusawi te hi ka ngaithla hnem a. Kan vengah chawimawina kan nei khan Pathian chawimawina, ṭhian upa chuang te kha maw. Pu Rela te khan rawn kal a. Pachuanga phei kha chuan kha hun lai te tawh khan ngawi tu a, Pu Rela thusawi ka ngaihthlak khan Bible hi hal mai teh u ti ta ni. Ni la kha rawn tui hna mai bawk si, Pu Rela kha thusawi a thiam si, a nung si a maw. A ropui ka ti a. In lehkhabu eng eng emaw te hi Pu Lalo hian min present ve si a, khu kai mai khu text ni vang khuan. In dawn apiang hi ka lo dawng ve zel a. Ka thingremah khuan ka dah tiang ve ur a. Kan nunah hian hmun pawimawh tak in chang a ni. Kan nunah hmun pawimawh tak in chang a nih chuan Pathian ni lo mah ula, Pathian tluk in ni ve tlat a ni vawiin hian. Mahse lo inchhuang lo ula. Chuvang chuan eng pawh ni sela Kristian tlangpui Zofate innghahna su turin keini pawh min ti mawk mai si a. Kan target hi a den dawn hle hian ka hria a. Nge ni ka rawn vung nghal lutuk nge phei ka hre chuang lo a. Nangni hian remna in lo keng tawh siam a. A Kristian hi kan ngai thei lo nghal mai mai kha maw. Kum hnih kum thum vel kan kal dek dek a. Nawk hi ka ti nghal em em ringawt mai ni. Mahni Sakawrdaiah General YMA, General Conference a mi YMA kha. Tah khan kan branch kha la rem tur khan min rawn ti a, Zaipawl kha. Ka ṭhian Bengkhuai leh ka tawn tawh. Bengkhuai leh ka tawn tribal power, kan ruolpui deu chun in hre pha a. Kha kha kan sa khat a. Hla deu kan sam al al tu kha ni a maw. Bei ring ve nasa ni. A mood a kan cheng le lutuk a ṭhianpa nen chun kan zai hlei thei ta lo a. A aw rawl ṭha ber, a ṭha ber kan aw te thum ta. A solfa kan thiam ti lam ni loin. Kan zai ṭha hlei thei ta lo. Kei phei kha chu ka tum kui par. TV han en ma ula. Sakawrdai YMA General Conference te kha lo search ula. Ka hmel kha hmu nuom lo la, hmai tlang ṭhat hmel ram boss na tawh le nu le kan maw. Ka tum kui par mai kan hla thu ka cheng lutuk a beng huai le ka ton maw. A ropui si kan le kan hla thu kha. Ti hian hei a bik takin chawlhmun, a tawpna naw pu sem mai naw. Chawlhmun lama te khuan. Hemi nia, Pathien hian hemi ram hi kan ram kan hnam chang thlana tura tan a tak ram a ding chhuak ram min helna hi kan tleirawl chhung ṭang daih tawh khan a nih ka ring a. I hriattir hi kan dawng kan dawng ve a ni, Pu Chairman, Pu Rela, Pu Thleng maw kan ti nge. Mi hi ka hre ve mai. Saw lai Pu Thleng a pawh saw ka hre tho a, Lungmual maw. Lal hnam hi chu ka hre lutuk. Ti kha hriattir hi kan dawng kan dawng ve a. Tin a tak ram kan inpal chho ve dawn ta a. I cultural lama te hian kan tih theih tawk ni ve kan hriat avangin, YMA lama te hian a bikin saw ṭhianpa nen sawn, hei kum 6, kum 7 dawn thaw tang chu sub chairman ang leh secretary hian kan inkawp chho ngar ngar a. Kum hmasa khan kan pha a, ngaia min nei ve tawh tukin kan ti chhawk tel tel chai kan ti hei. Hetiang lampang kha tun hma khan kan tui zawng a lo ni hrim hrim a nih chu maw. I hemi rama hi, a tak rama hi, i eng nge ni, zawi zawi khan mahse kan thu leh hla kha Bible-a a awm daih bawk si kha hung lai khan han tui viau dawn mai la, Bible khan min ei zo leh ṭhin a. Khatiang ti hmun te kha kan nei Pu Chairman a remkhawm dan lo thiam ula. Khalai te khan a nuam ka ti hoi ni maw ka len hal mai. I kan nula ina CFL hla phuah a sak kha eng ni kha. Zonun Par a ti kha. Ka mitthli kha lo tla dawn vel a maw. A mawi ka ti, a ropui ka ti, Zonun Par a. Vul dun rial rial ila. Mani ṭhuona mual muala theih tawp chhuah zel ang u, nangni pawh in kal zel tura, kei pawh kan rawn kal zel tho ang a. In awm hmun ṭheuha, Khuanu malsawmna, hriselna leh damna leh kan Zonun ze mawi, a tak rama tuipuitu kan nihna anga, a tak rama simtu in ni zel theihna tur atana in nuna miten, Khuanu hmel mawi tak Zonun Par in par chhuahpui ni tih miten a tak an hmu zel theihna tur cheuin in zafaiin malsawm nawn leh vek cheu raw se tih kha duhsakna kan hlan cheu ni. Le, tunah chun, kan duh tawk lo mai nge, ka lawm e. sawi ri lawk ang a. Hnam sakhua, Mizo hnam sakhua a ding tur hian inpek a ngai lo. Inpek a ni lo va, hnam sakhua din chilh apiangte dinna a ni mai a. Hei hi kan hriat chian a ngai a. Tuna helai lam suok suok ho pawh hi a pawl lang zawngin hming ziahna pakhat mah kan nei. Chuvangin a dinpuitu apiangte ram a ni tawp mai a ni. Mizo kan ni a, Mizoram a ni a. Chu Mizo siamtu engkim chung khuangnu Pathian kuta dingte. Chutih rual erawh chuan zirtirna thua kan ram kal dik lo te, kan hnam kal dik lo te, siam dik tura theih tawpa hmalatute kan ni tlang tih lai te kha an hre tlang ila a ṭha ang e le. Siamtu khuanu ruat anga hnam mipui kawng bo tawh, mahni sakhua ni lo tawp bia a, ram mipui an kal tluk tluk laia hnam sakhaw dika kaihruai tura siamtu khuanu kaihruai a koh chhuah te, a koh chhuah mai piah lam pianpui rawn ni tawh te, vawiin nia hian kan hnamina an sakhuapui thlap he Pawlkut pawimawh tak kan han hman ni te, hun ṭha taka kan han hmang leh, helai rawn ṭawiawmtu zawng zawng te pawh in kalna apianga hnam sakhua te chelh dinga malsawmsakna dawnga in um zel theihna turin he kut ma kan za kan hman hi siamtu khuanu hmingin ka khar ta e.